እንዴት ናችሁ የተከበራችሁ የዩቲዩብ ቻናል ቤተሰቦች? አሁን ለሁሉም ማውጫ ፈተና ዝግጅት ለሚያደርጉ ተማሪዎች የምጠቅም አንድ ምስጥር በዚህ ቪዲዮ አሳያችኋለሁ። ስለዚህ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ይሄን ቻናል ሰብስክራይብ እንድታደርጉና ቪዲዮውን ሲጀምሩ ላይክ አድርጋችሁ እንድትጀምሩ እና በቪዲዮ ላይ ኮሜንት እና ቪዲዮም ለጓደኞቻችሁ ሼር እንድታደርጉ እላለሁ። ይሄን የምታደርጉት ለቪዲዮ አብዛኛው ሰው እንዲደርስ ለማድረግ ነው። ሌሎችም ጓደኞቻችሁ በዚህ ቪዲዮ እንዲጠቀሙ ለማድረግ ጀመር ነው። ስለሆነ ቪዲዮውን ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረግ፣ ቪዲዮውን ሲጀምሩ ላይክ ማድረግና ቻናሉን ሲጀምሩ ደግሞ አብዛኞቻችሁ ሰብስክራይብ አታደርጉም። ሰብስክራይብ በተን በመጫን ሰብስክራይብ እንድታደርጉ፣ ምክንያቱም ሰብስክሪፕሽን ለቻናል በጣም ወሳኝ ነው። ቪዲዮም ለሌሎቹ እንዲደርስ ቻናሉን ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እላለሁ። ስለዚህ ይሄን ብሉፕሪንት በመጠቀም እንዴት ለማውጫ ፈተና በአጭር ጊዜ ውስጥ መዘጋጀት አለብን ወር መዘጋጀት እንችላለን። በአንድ ሳምንት ማክሲማም በ15 ቀን ውስጥ ለማውጫ ፈተና በቀላሉ መዘጋጀት እንችላለን። ምክንያቱም አብዛኛው ፓርት ሪቪዥን ፓርት ስለሆነ ይሄ ብሉፕሪንት ጋይድ ያደርገናል። በዚህ ብሉፕሪንት ጋይድ ተደርገን እንዴት በቀላሉ ለማውጫ ፈተና መዘጋጀት እንችላለን በቀላሉ በዚህ ቪዲዮ አሳያችኋለሁ። በዚህ ብሉፕሪንት ትናንትም እንዳሳየሁት ወደ 20 ኮርስ አለ። አራውንድ 20 ኮርስ አለን። ቶታል ወደ 61 ክሬዲት አወር የሚይዝ 20 ኮርሶች ናቸው። እነኚህ 20 ኮርሶች በ6 ሜን ግሩፕ ኦር ቴማቲክ ኤሪያ ከፋፍለን ነው ያስቀመጥነው። ስለዚህ ከእያንዳንዱ ምን ያክል ፐርሰንት እንደመወጣ በብሉፕሪንት በዲስክሪፕሽን ላይ ኦር ዲስከሽን ላይ አስቀምጫለሁኝ። ስለዚህ ይሄን ብሉፕሪንት ተጠቅመን እንዴት በአጭር ጊዜ ውስጥ ለማውጫ ፈተና መዘጋጀት እንችላለን? ስለዚህ ሚሻው እዚህ ጋር ምን አለን? ይሄን ትንሽ ሰፋ አድርግ። በብሉፕሪንት በአራተኛው ቴብል ላይ ብሉፕሪንት ሙሉ አግኝታችሁ ከሆነ ሙሉ ብሉፕሪንት ቴብል 4 ላይ ለርኒንግ አውትካም ይመላል። ለርኒንግ አውትካም ይመላል። ለርኒንግ አውትካም ኮድስ ኦር learning outcomes in terms of the 3 domains ይላል። learning outcome ተጠቅመን በቀላሉ ለማውጫ ፈተና በአጭር ጊዜ ውስጥ መዘጋጀት እንችላለን። learning outcome ማለት እያንዳንዱን ይሄን ብሉፕሪንት ኮርሶቹን እንዴት ገብተን ኦር ምን አይነት ኦብጀክቲቭ አቺቭ ለማድረግ ነው የምናጠነው ኦር ሪፈር የምናደርገው ሪቫይዝ የምናደርገው የምናውን የሚመለስልን ጥያቄ ነው። እነዚህ ለርኒንግ አውትካሞቹን በቀላሉ ሄደን ኦር ለርኒንግ አውትካም አቺቭ አደረግን ማለት ለማውጫ ፈተና በትክክለኛው መንገድ ተዘጋጅተናል ማለት ነው። ስንዘጋጅ ቀጥታ የምንዘጋጀው ሙሉ ፎር ኤግዛምፕል ስትሪንግስ ኦፍ ማቴሪያል ከሆነ ስንማር በሁለት ፓርት ነው የወሰድነው 1 and 2 ብለን ነው የወሰድነው። ስትሪንግስ ኦፍ ማቴሪያል 1 2 ብለን ነው። ስለዚህ ይሄን ሁሉም ፓርት ሄደን እያንዳንዷን ዲፕሊ ገብተን ሪቫይዝ ማድረግ ሜቢ በአጭር ጊዜ ውስጥ ሊከብደን ይችላል። ስለዚህ ቱ ዘ ፖይንት ሄደን መዘጋጀት መቻል አለብን። ቱ ዘ ፖይንት ሄደን ስንዘጋጅ ምን አይነት ጋይድ ተጠቅመን ነው የምንዘጋጀው? በብሉፕሪንት ውስጥ ለርኒንግ አውትካም እንላለን። ይሄ ለርኒንግ አውትካም እያንዳንዷ የራሱ ኦብጀክቲቭ ነው ያለው ኦር ኮርስ ኮንቴንት አላይንመንት ተጠቅመን ይሄን የሰራ ነው ኦር ይሄ ለርኒንግ አውትካም የሚዘጋጅ ኦር ለርኒንግ አውትካም የሚቀመጠው። እነኚህ ለርኒንግ አውትካም አቺቭ አደረግን ማለት ዝግጅታችን በትክክል ለማውጫ ፈተና ፊት ይሆናል ማለት ነው። የመጀመሪያ ለርኒንግ አውትካም ፎር ኤግዛምፕል የቴም 1 ኦር ቴም 1 የምንለው ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል 1 and strengths of material 1 2 ይምላል። ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል 1 2 እና strengths of material 1 2 አለን። እነኚህ ሁለት ኮርሶች ስንማር በአራት ቦታ ከፋፍለን ነው strengths of material 1 2 እና ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል 1 2 ብለን ነው የወሰድነው። ስለዚህ ከአራት እያንዳንዱ 3 ክሬዲት አወር አለን። አራቱ ወደ 12 ክሬዲት አወር ነው የሚይዘው። ይሄን 12 ክሬዲት አወር የሚይዘውን እያንዳንዱን ገብተን ሬፈረንሶቹን መጽሐፍ ተጠቅመን ሬፈረንስ መጽሐፍ የተለያዩ ማቴሪያሎቹን ዲፕሊ ገብተን ሪፈር ለማድረግ ኦር ሪቫይዝ ለማድረግ ጊዜ ላይ በቃን ይችላል። እንዴት ነው የምናጠነው? መጀመሪያ ከፋፍለን እንይ። ለርኒንግ አውትካሞቹ የትኛው ኦር ከየት እስከ የት ያለው የትኛው ሳብጀክት ነው ኦር የትኛው ቴም ነው የሚለው ለእናንተ ከፋፍዬ ላሳያችሁ። የመጀመሪያ ከለርኒንግ አውትካም 1
up to learning outcome 15 ድረስ ያለው ከዚህ ከ1 እስከ 15 ይሄ ቴም 1 ውስጥ ያለው so ከ1 እስከ 15 up to here ከlearning outcome 1 እስከ learning outcome 15 ድረስ ያለው የቴም 1 በቴም 1 ውስጥ ምን ነው ያለው engineering material and strengths of material በቴም 1 ውስጥ እነዚህ ሁለት ኮርሶች ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል 1 and 2 and strengths of material 1 and 2 ስለዚህ እነኚህን ሪፈር ስናደርግ or revise ስናደርግ ስናጠና ከነኚህ ከሁለት ቴም ከዚህ ከሁለት ኮርሶች እስከ ሜቢ ስንት ፐርሰንት ወደ 20% ጥያቄዎች ከቨር እንደሚያደርጉ በትናንትኛው ቪዲዮ ላይ አሳይ በብሉፕሪንት ዲስክሪፕሽን ላይ አሳይቻለሁ ሶ በዚህ ላይ learning outcome 1 up to learning outcome 15 ድረስ this means 15 outcome or objective achieve ለማድረግ ነው የምናጠናው ማለት ነው ይሄን የመጀመሪያ ቴም ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል 1 and 2 እና strengths of material 1 and 2 ወደ 15 outcome or objective achieve ለማድረግ ነው የምናጠናው so ስናጠና የመጀመሪያው understand the main concept of engineering material so engineering material ላይ ሄደን እናጠናለን engineering material revise ስናደርግ ምን አይነት ኮንሰፕት or ምን አይነት knowledge ነው or knowledge ወደ ስኪል ስንቀይር ምን አይነት ስኪል ነው ሊኖር የሚገባው ምን አይነት knowledge ነው መያዝ ያለብን እዛ ላይ ጭብጡ ምን መሆን አለበት የመጀመሪያው understanding the main concept of engineering material ስለዚህ engineering material ስንል ምን ማለት ነው engineering material ላይ main ኮንሰፕቶቹ ምን ናቸው እነኚህን በቀላሉ ሄደን ሪቫይዝ በማድረግ ማወቅ እንችላለን ማለት ነው so when we study this when we revise the course engineering material we have to know the main concept of engineering material or the main idea or the main part that we have to know regarding this engineering materials so engineering material ምን ማለት እንደሆነ engineering material ላይ ምን አይነት main ኮንሰፕቶቹ እንዳሉ እዛ ላይ በትክክል ማጥናት መቻል or revise ማድረግ መቻል አለብን ማለት ነው ይሄ የመጀመሪያ ነው ሁለተኛው ሌላ በዛው በኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ውስጥ ምን አየ we have to explain atomic and bonding structure on the property of metal so በዛ ውስጥ we have to be able to explain atomic and bonding structure on the property of metal so hidden በቀጥታ ሪቫይስ ስናደርግ what does mean atomic and bonding structure on the property of metal ይሄን ጥያቄ ከመለስን በቀላሉ እንደዚህ አይነት ጥያቄ ከወጣ or ለዚህ ጥያቄ or ለዚህ learning objective መልስ አግኝተናል ማለት ነው so ከዚህ ጋር ሪሌትድ ጥያቄ ነው ቀጥታ በኤግዚስት ኤግዛም ልታገኙት አቶሚክ ስትራክቸር ማለት ምን ማለት እንደሆነ ቦንዲንግ ስትራክቸር ማለት ምን ማለት እንደሆነ በግልጽ or በቀላሉ ማወቅ እንችላለን ማለት ነው ሪፈረንስ እናደርግ ስለዚህ ስናጠና ይሄን ጥያቄ what does mean atomic structure on the property of metal what does mean bonding structure on the property of metal እነዚህ ሁለት ጥያቄዎችን መመለስ መቻል አለብን ሌላ ስናጠና we have to understand defect and fracture in solid materials ይሄም የኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ኮንሰፕት ነው so engineering material ላይ we have solid materials and we have defects and fracture on solid material so ስናጠና solid materials አሉ engineering material ላይ we have solid material and within this solid material there is fracture and defect on solid material so በsolid material ላይ ምን አይነት defect አለ በsolid material ላይ ምን አይነት fracture አለ so እነኚህን በቀላሉ ካወቅን ኤግዚት ኤግዛም ላይ ይሄ learning objective or ይሄን ከዚህ learning objective ጋር ከዚህ learning outcome ጋር related ጥያቄ ይወጣል ይሄን ጥያቄ እንመልሳለን ማለት ነው ሌላ በአራተኛው explain the cause and main type of plastic deformation mechanical properties and testing of metals so here በተመሳሳይ በኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ላይ there are different types of deformation we have plastic deformation and elastic deformation ስለዚህ plastic deformation ማለት ነው elastic deformation ማለት ነው then in this learning outcome or the LO4 ላይ or learning outcome አራት ላይ explain the cause and main type of plastic deformation so plastic deformation ምን ማለት ነው plastic deformation cause ምን አይነት cause ነው or plastic deformation happen የሚያደርገው በምን አይነት ምክንያት ነው እና
ሜን ታይፕስ ኦፍ ፕላስቲክ ዲፎርሜሽን ፕላስቲክ ዲፎርሜሽን ታይፖቹ ኦር አይነቶቹ ምን ናቸው? ይህን በትክክል ዲቴይል ገብተን ስናጠና ኦር ስንዘጋጅ እነኚህ ጥያቄዎችን መመለስ መቻል አለብን። ይሄን መለስን ማለት በቀላሉ ኤግዛም ጥያቄዎችን መመለስ እንችላለን ማለት ነው። ሌላ ሜካኒካል ፕሮፐርቲስ ኤንድ ቴስቲንግ ኦፍ ሜታልስ ሶ ሜካኒካል ፕሮፐርቲስ ኦን ዘ ሜታልስ ኦን ዘ ማቴሪያልስ ኦን ዘ ሜታልስ ምን ማለት ነው? ሜካኒካል ፕሮፐርቲ ማለት ኤንድ ቴስቲንግ ኦፍ ሜታል ቴስት የምናደርገው በምን አይነት ሜካኒካል በምን አይነት ሲስተም ተጠቅመን ነው? በምን አይነት ቴክኒክ ተጠቅመን ነው? ሶ እነኚህ ጥያቄዎችን ስንመልስ or explain ማድረግ ከቻለን በቀላሉ ለLEO4 or learning outcome አራቱን አቺቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ሌላ explain main concept of phase diagram, phase transformation and kinetics of phase transformation for different alloys. so እኔ alloy የተማረው በኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ላይ ነው። ቀጥታ ወዴት ነው የምንሄደው? ወደ ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ነው የምንገባው። ኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ሪፈረንስ ላይ we have different types of alloy and በእነኚህ alloy ውስጥ ደግሞ the phase diagram አለ። የተለያዩ አሎዎች የራሳቸው phase diagram አለ። ይሄ phase diagram ምን አይነት ኮንሰፕት ይዛል? so we have to be able to explain main concept of phase diagram. so የphase diagram የአሎዎቹ phase diagram explain ማድረግ መቻል አለብን። phase transformation explain ማድረግ መቻል አለብን። kinetics of phase transformation also explain ማድረግ መቻል አለብን። so ይሄን አደረግን ማለት so now we are able to answer the question on this part from this engineering material. ስድስተኛ understand extraction, processing method, application and effect of alloying element in ferrous and non-ferrous metals. So we have ferrous and non-ferrous metals. Here we have to understand the extraction and processing method. We have to understand the extraction, processing method and application and effect of alloying element in ferrous and non-ferrous metals. So እዚህ ጋር ferrous and non-ferrous metal አለ። እነኚህ ferrous and non-ferrous metal how we can apply these alloys on ferrous and non-ferrous metal and what are the effects when we are applying these alloys on ferrous and non-ferrous metal. ሌላ processing method, the processing method when we are applying this alloying element on ferrous and non-ferrous metal. so እያንዳንዷን ሄደን በዚህ መልክ እነኚህ ጥያቄዎቹ ለመመለስ ነው ማጥናት ያለብን ማለት ነው። ሌላ heat treatment concept አለ። heat treatment concept. So we are able to explain heat treatment. We are able to or explain and analyze application of heat treatment. What is heat treatment and how we can apply this heat treatment? So heat treatment ማለት ነው። heat treatment እንዴት apply ማድረግ አለብን? so ይሄን in detail ገብተን ማጥናት መቻል አለባችሁ። heat treatment ማለት እንደሆነ and how we can apply this heat treatment for different materials. ሌላ we are able to explain ceramics, polymer, composite materials, classification, properties and processing methods. so in engineering material course we have learned different type of materials, different types of materials. These materials may be ceramics, they may be polymers, they may be composite materials. So we have to explain this. We have to be able to group these materials, and we have to be able to explain these materials also. What does ceramics mean? What does polymers mean? What does composite materials? What makes them different? What makes them different, or what the basic difference between this ceramics, polymer, and composite materials? And what are the classification of these ceramics, polymer and composite material also? What are the properties? What are the processing methods for this each group of materials? so ይሄን ጥያቄ መለሰ ማለት ኦሪጂን ጥያቄን ለመመለስ ነው የምንዘጋጀው። so ቀጥታ በዚህ ፖይንት ላይ ገብተን ስንዘጋጅ we can simply answer the question for any exam. ሌላ explain corrosion and degradation in metals or materials. so በማቴሪያል ላይ or በሜታል ላይ ኮሮዥን ማለት ምን ማለት ነው? ዲግራዴሽን ማለት ምን ማለት ነው? so እነኚህን በቀላሉ መመለስ መቻል አለብን። እነኚህን ጥያቄዎችን ለመመለስ መዘጋጀት or ሪፈር ማድረግ መቻል አለብን። ከተለያዩ ቴክስት ቡክ ሊሆን ይችላል፣ ከዩቲዩብ ቪዲዮ ሊሆን ይችላል፣ ከተለያዩ ጉግል ብራውዘር ግን ሊሆን ይችላል። በተለያዩ ምንስ እኛ መልስ ማግኘት በምንችለው ምንስ እነኚህን ጥያቄዎችን ለመመለስ ነው መዘጋጀት አለብን። what does corrosion and degradation in metal and materials mean? so በዚህ መልክ ነው ይሄን ጥያቄ ለመመለስ መዘጋጀት መቻል አለብን።
ሶ አሁን ወደ ስትሬንግዝ ኦፍ ማቴሪያል ገብተናል። የመጀመሪያው እስከ L09 ድረስ የኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ኮንሰፕት ነው። የኢንጂነሪንግ ማቴሪያል ኮንሰፕት ሶ L09 ኦር ለርኒንግ አውትካም 10 ላይ የምናየው stress strain relationship for different type of loading. So here strain stress relationship ማለት ነው. What does strain stress relationship? So what does stress mean? What does strain mean? And how they relate with each other? For that the various structures or for various structural members subject to single or combined loading. This loading may be axial load, it may be torsion, it may be bending, it may be shear. So ለተለያዩ loading አይነት expose ለሚሆነው ማቴሪያል stress strain relationship ምን አይነት ነው? ይሄን በትክክል ማጥናት መቻል አለብን። We have to be able to analyze this strain stress relationship or stress strain relationship in various structural members which are subjected to for single or it may be subjected to combined loading. So when we are able to answer this question, we are capable of answering any question in any exam. The other learning outcome level like ምን አለ? Design for dimension and strength of structural members subject to various external loads. The other determine their formation and select the suitable material for a specific engineering application. እዚህ ጋር ምንድነው የምናየው? የሆነ ፓርት ዲዛይን ስናደርግ ኮንሲደር ማድረግ ያለብን አንድ ዲዛይን ለኤክስተርናል ሎድ አፕላይ ለኤክስተርናል ሎድ ኤክስፖዝ ሲደረግ ምን አይነት ኮንሰፕቶቹን ነው እኛ ዲተርማይን ማድረግ አለብን። ይሄ አንድ ፓርት ለኤክስተርናል ሎድ ኤክስፖዝ ሲደረግ ምን አይነት ዲፎርሜሽን ሊከሰት ይችላል? እንዴት ነው ለዚህ አንድ ነገር ዲዛይን ስናደርግ ማቴሪያል suitable or ትክክለኛ ማቴሪያል እንዴት መምረጥ እንችላለን? በዛ ዲዛይን ማቴሪያል ከማቴሪያል ሰሌክሽን ልንጀምር እንችላለን። አንድ ዲዛይን ስንሰራ ለዛ suitable የሆነ ማቴሪያል ሰሌክት ማድረግ መቻል አለብን። አናሊሲስ ማድረግ መቻል አለብን። ያ ዲዛይኑ ሴፍ እንደሆነ ፋክተር ኦፍ ሴፍቲ ካልኩሌት ማድረግ መቻል አለብን፣ ማወቅ መቻል አለብን። ስለዚህ እንዴት ነው ዳይሜንሽናል አናሊሲስ የምንሰራው? ይሄን በትክክል ማየት መቻል አለብን። ሌላ we are able to analyze the stress and the strain transformation at a point in two dimension and determine the principal stress strain and their orientation also. So እዚህ ጋር አንድ ስትራክቸር አለ። ይሄ ስትራክቸር ለዚህ ስትራክቸር principal stress or principal strain እንዴት ካልኩሌት ማድረግ አለብን? stress and strain transformation at a point ይሄን ካወቅን በኋላ principal stress እንዴት አናላይዝ ማድረግ አለብን? principal strain also እንዴት ካልኩሌት ማድረግ መቻል አለብን? ሌላ LO 13 or learning outcome 13 ላይ understanding different method of energy method and its application on deflection solving. So እዚህ ጋር ምን አለ? በስትሬንግዝ ኦፍ ማቴሪያል ላይ ዲፍሌክሽን ተምረናል። ዲፍሌክሽን የሚል ኮንሰፕት አለ። So ይሄን ዲፍሌክሽን ካልኩሌት ስናደርግ there is a method what we call it energy method. There is what we call energy method. So how we can apply this energy method for solving this deflection problem? So deflection problem solve ለማድረግ energy method እንዴት ነው የምንጠቀመው? So ይሄን አንደርስታንድ ካደረጋችሁ or ይሄን አንደርስታንድ ለማድረግ to the point ሄዳችሁ what does energy method when solving this deflection problem ብላችሁ ገብታችሁ በትክክል ይሄን ለመመለስ ከተዘጋጃችሁ ከዚህ ጋር የተያያዘ ጥያቄ ምንም አይሸውዳችሁም ማለት ነው። በኤግዚት ኤግዛም ላይ ምንም አይሸውዳችሁም። ሌላ analyzing the beam of different shape which may be curved type and a beam with symmetric and non-symmetric cross section. So the strength of material beam አለ። ይሄ beam this beam may be with different shape which may be with curved shape also, and there is symmetric and non-symmetric cross section for the beam. Symmetric section ሊኖር ይችላል፣ asymmetric or non-symmetric shape ሊኖር ይችላል። So for symmetric as well as for non-symmetric, for symmetric as well as for non-symmetric cross section የቢም አናሊሲሱን እንዴት ነው የምንሰራው? ይሄን በትክክል አናላይዝ አድርጋችሁ or ኤግዛምፕሉን ብቻ ካይታችሁ or ኤግዛምፕሉን አናላይዝ ካደረጋችሁ
ጥያቄውን በትክክል መመለስ ትችላላችሁ ማለት ከዚህ ጋር ሪሌትድ ተመሳሳይ ይሄን የሚጠይቅ ጥያቄ ነው ኤግዚት ኤግዛም ነው የሚወጣው ሶ ይሄ ከብሉፕሪንት ስለሆነ ብሉፕሪንት ደግሞ የዚህ ኮፒ ነው ይሄን አውትካም አግኝቷል ነው ይሄን ተማሪዎች በትክክል ተዘጋጅቷል ወይ በሚል ነው የሚዘጋጀው ጥያቄው ሶ ይሄን ከመለሳችሁ ቀጥታ እዛ ላይ ያለው ጥያቄውን መመለስ ትችላላችሁ ማለት ነው ሌላ ይሄ ፋይናሊ የስትረንግዝ ኦፍ ማቴሪያል ኮንሰፕት apply different theories and techniques to analyze the effect of torsion on non-circular and thin wall sections so here maybe pressure vessel ላይ ነው ያለው ይሄ ፓርት pressure vessel ላይ ነው ያለው so pressure vessel ስትማሩ there is thin wall there is thick wall section እንላለ there is circular section or non-circular section ስለዚህ እዚህ ጋር ምን አለ we have different theories and techniques when we are learning this thin wall sections or cylinders so ይሄን ስንማር ምን አይነት ቲዮሪዎችን ነው የተጠቀምነው ምን አይነት ቲዮሪዎችን ነው የተማርነው or ይሄን ቲዮሪ ደግሞ ለቲን ዋል ሴክሽን or ለናን ሰርኩላር ሴክሽን እንዴት ነው አፕላይ ማድረግ ነው so ይሄን መመለስ ከቻላችሁ or በዚህች ላይ ሄዳችሁ ከተዘጋጃችሁ ከዚህ ጋር ሪሌትድ ጥያቄ በቀላሉ ትመልሳላችሁ ማለት ነው ይሄ የመጀመሪያው ቴም 1 ላይ ያለው ነው ቴም 1 ላይ ወደ up to 15 learning outcome አለ so ይሄን learning outcome በትክክል achieve አደረጋችሁ ማለት I am sure that 20% ጥያቄውን መልሳችኋል ማለት ነው 20% ጥያቄውን መልሳችኋል because 20% ጥያቄ ከዚህ ከቴም 1 ስለሚወጣ ይሄ ቴም 1 ደግሞ outcome or objective እነኚህን በትክክል ካወቃችሁ ኦብጀክቲቭውን አቺቭ አድርጋችኋል ማለት ነው ሶ በትክክል ጥያቄውን ትመልሳላችሁ ዜን 20% ጥያቄ መልሳችኋል ማለት ነው እስከዚህ ቀጣዩ ቴም 2 ነው ቴም 2 እስከ 16 እስከ 41 around 41 አለ that means በቴም 2 ላይ ወደ 26% ጥያቄ ነው የሚወጣው ከቴም 2 ወደ 26% ጥያቄ ነው የሚወጣው ስለዚህ በዚህ ቴም 2 ላይ ስንዘጋጅ or ስትዘጋጁ ከ16 የቴም 2 ከ16 እስከ 41 ነው ያለው so እስከ 41 የቴም 2 ነው ቴም 2 ላይ ምን አለ ኮርሶቹ ቴም 2 ላይ ያሉ ኮርሶች ምን ናቸው ኢንጂነሪንግ ተርሞዳይናሚክስ አለ fluid mechanics አለ heat transfer አለ then refrigeration and air conditioning አለ so ከነኚህ ከኢንጂነሪንግ ተርሞዳይናሚክስ 1 and 2 around 5 ኮርስ ነው ከአምስቱ ኮርስ ወደ 26% ጥያቄው ይወጣል ማለት ነው ከበር የሚያደርግ ጥያቄ so ከመጀመሪያው ወደ 20% ከዚህ ደግሞ ወደ 26% so በዚህ ላይ በቴም 2 ላይ ማወቅ ያለብን or ለመመለስ የምትዘጋጁት የመጀመሪያው understand the relationship between internal energy heat and work as expressed by the first law of thermodynamics you have to know what does first law of thermodynamics mean so first law of thermodynamics ስለምን ያጠናል ምን ይላል internal energy heat and work ጋር heat and work እንዴት ነው ሪሌት የሚሆኑት this internal energy heat and work እንዴት ነው ኤክስፕሬስ የምናደርገው by using this first law of thermodynamics so first law of thermodynamics in terms of internal energy heat and work በትክክል ማወቅ መቻል አለባችሁ ማለት ነው ይሄን ካወቃችሁ በቀላሉ የዚህን ጥያቄ መልስ ታገኛላችሁ so ይሄ learning outcome እያንዳንዷ ከጥያቄ ጋር ሪሌትድ የሆነ or ይሄን ጥያቄ በመመለስ መልክ ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄ እንደሚወጣ ነው የሚያሳየው ሌላ apply the conservation of energy to thermodynamic system so ሌላ what does conservation of energy mean or what is conservation of energy ይሄን conservation of energy ማወቅ መቻል አለብን what this conservation of energy deals about and the other ይሄን conservation of energy ካወቅን በኋላ how we can apply this conservation of energy to thermodynamic system so application ይሄ ሽምደዳ ሳይሆን practically we have to know conservation of energy ማለት ምን ማለት ነው and conservation of energy ለthermodynamic system እንዴት አፕላይ እናደርጋለን ይሄን application system or application technique ካወቃችሁ በቀላሉ ይሄን ጥያቄ ትመልሳላችሁ ሌላ
you have to be able to state and explain the second law of thermodynamics also. You have to be able to explain what second law of thermodynamics states. So we have around 4 laws of thermodynamics: zeroth law, first law, second law, and third law. Second law of thermodynamics ምን እንደሚያጠና or ምን state እንደሚያደርግ you have to explain this. You have to be able to explain this state and explain what the second law of thermodynamics states. So ይሄን ከመለሳችሁ በትክክል ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄውን መመለስ አያቅታችሁም። ጥያቄው ከዚህ ጋር related maybe ጥያቄው which one of the following is true about the second law of thermodynamics የሚል ሊሆን ይችላል። So second law of thermodynamics እንዴት explain እንደሚደረግ ካወቃችሁ እንዴት state እንደሚደረግ or ምን state እንደሚያደርግ ካወቃችሁ ይሄን ጥያቄን ትመልሳላችሁ። So this is the learning outcome from theme 2. The other, you have to be able to explain how the Carnot cycle applies to heat engine and refrigeration cycle. What does Carnot cycle? Then how we can apply this Carnot cycle to heat engines and refrigeration cycle. ይሄን በዚህ መልክ ዳችሁ ካጠናችሁ ኦሪጂን ጥያቄ ለመመለስ ካጠናችሁ በቀላሉ ጥያቄውን መመለስ አያቅታችሁ ማለት ነው። ሁሉንም ስንዘጋጅ ቲዮሬቲካል ሳይሆን እና ያለን ሄደን then we have to convert this theoretical knowledge to skill or attitude or to the experience. We have to experience this. So in the convert እያደረግን knowledge ወደ skill እየቀየርን ነው digest እያደረግን መሄድ መቻል አለብን። You have to be able to explain the concept of entropy. So what does entropy mean? What is entropy? ሌላ learning outcome 21 ላይ ምን አለ? Apply the concept of availability, reversibility and the second law in defining the efficiency of the system. ስለዚህ ይሄን ኮንሰፕቶቹን ተጠቅመን or apply አድርገን እንዴት የሲስተሙን efficiency define ማድረግ እንችላለን። አንድ ሲስተም efficiency አለ። ይሄን ሲስተም efficiency እንዴት ነው define የምናደርገው? In term of the second law of thermodynamics, reversibility and availability concept. So በዚህ መልክ ሄዳችሁ ይሄን ከተዘጋጃችሁ በቀላሉ ይሄን ጥያቄ መመለስ or ከዚህ ጋር related የሆነ ጥያቄ መመለስ ቀላል ይሆናል ማለት ነው። ሌላ learning outcome 22 ላይ understand the basic principle involved in the mixture of ideal gas and gas vapor mixtures. So what does mean this principle? What are the basic principle involved in mixture of ideal gas and gas vapor mixture? So ከዚህ ጋር የተያዘ what are the basic principle? basic principleዎችን ማወቅ መቻል አለብን or ለማወቅ ቀጥታ ሄደን ማጥናት መቻል አለብን። what does ideal gas mean? What are the principles involved in this the mixture of ideal gas and gas vapor mixtures? So ከዚህ ጋር የተያዘ ፕሪንሲፕሎቹ እነማን ናቸው? እነኚህ ፕሪንሲፕሎቹን አንደርስታንድ ማድረግ ማለት ነው። እነኚህ አንደርስታንድ ለማድረግ የምናጠና ከሆነ ቀጥታ አንደርስታንድ ለማድረግ ስንፈልግ to the point ዳይቭ አድርገን ገብተን ከዛች ላይ ሰርች አድርገን ፖይንቷን ማግኘት then ፖይንቷን ካገኘ በኋላ what does ideal gas mean? What does gas vapor mixture mean? Then what are the basic principles related with this? So እነኚህ ካወቅን በቀላሉ ጥያቄዎችን ከዚህ ጋር related የሆነ ጥያቄ ማግኘት እንችላለን መመለስ እንችላለን ማለት ነው። Understand the combustion analysis, adiabatic flame temperature, lower heating value and higher heating value of fuels. So እነኚህን ከየት ነው የምናገኘው? ከቴም 2 ኮርሶች ነው የምናገኘው። So we have to be able to understand the combustion analysis, adiabatic flame temperature, lower heating value and higher heating value of the fuels. እነኚህን ሪፈር ካደረግን to the point ሪፈር ካደረግን ከዚህ ጋር የተያያዘ ጥያቄ መመለስ ይቻላል። ሌላ analyze the performance of various power cycles including Carnot, Rankine, Otto, diesel cycle and Brayton for efficiency and power output. ከዚህ ከlearning outcome 16 እስከ 41 ድረስ ያለው እስከዚህ ድረስ ያለው የቴም 1 የቴም 2 ነው የቴም 2 እስከዚህ ድረስ የቴም 2 ሶ በእያንዳንዱ ፖይንት ላይ ገብታችሁ እነኚህን ጥያቄዎችን ለመመለስ በእነሱ ቀጥታ ዳይቭ ገብታችሁ ብታጠኑ በቀላሉ ጥያቄዎችን መመለስ ትችላላችሁ ማለት ነው። ሌላ ከዚህ ይሄ ወደ 26% ነው ከቨር የሚያደርገው 26% ነው ከቨር የሚያደርገው የመጀመሪያው ወደ 20% ነው። ሶ እነኚህ እያንዳንዱን ገብታችሁ ኢን ዲቴል ካያችሁ በትክክል 26% መልሳችኋል ማለት ነው። ስለዚህ እስካሁን ወደ 46 ይሄን በትክክል ለርኒንግ አውትካም አቺቭ ካደረጋችሁ
46% መልሳችሁ 42 እስከ ለርኒንግ አውትካም 45 ድረስ ቴም 3 ላይ ነው ያለው። ቴም 3 ላይ ኦር ከቴም 3 ኮርስ የወጣ ነው። ቴም 3 ላይ ያለው ኮርስ ምንድነው? ኢንትሮዳክሽን ቱ ሜካትሮኒክስ ነው። ሶ እነኚህ አራት ለርኒንግ አውትካም ከሜካትሮኒክስ ኮንሰፕት ጋር ሪሌትድ ናቸው። ስለዚህ እነኚህ አራቶቹን አቺቭ ለማድረግ ሜካትሮኒክስ ኮርስ ሪቫይዝ ማድረግ መቻል አለብን ማለት ነው። ሌላ ቴም 4 ላይ ያሉ ኮርሶች ለርኒንግ አውትካም 46 እስከ ለርኒንግ አውትካም 49 ያለውን ይመልሱልናል ማለት ነው። ለርኒንግ አውትካም 46 እስከ ለርኒንግ አውትካም 59 ድረስ ያሉት ከቴም 4 ኮርስ የወጡ ናቸው። ቴም 4 ላይ ምን አለ? ሜካኒዝም ኦፍ ማሽነሪ፣ ማሽን ኤሌመንት 1 and 2፣ ማሽን ኤሌመንት 1 and 2፣ ሜካኒዝም ኦፍ ማሽነሪ እና ማቴሪያል ሃንድሊንግ ኢኩዊፕመንት፣ ማቴሪያልስ ሃንድሊንግ ኢኩዊፕመንት። ሶ ከነዚህ ከአራት ኮርሶች ከለርኒንግ አውትካም 46 እስከ ለርኒንግ አውትካም 59 ያለውን አቺቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እነዚህ ኮርሶች ላይ ደን ነው የምናጠናው። ለርኒንግ አውትካም 60 እስከ ለርኒንግ አውትካም 72 አቺቭ ለማድረግ ቴም 5 ኮርሶቹን ነው ሪፈር ማድረግ አለብን። ቴም 5 ኮርሶቹን ሪፈር ማድረግ አለብን። ቴም 5 ላይ ምን ናቸው? አይሲ ኢንጂን እና ቱርቦ ማሽነሪ ኮርስ። ሶ አይሲ ኢንጂን እና ቱርቦ ማሽነሪ ሪፈር ስናደርግ እነኚህ ማቴሪያል ሪፈር ስናደርግ ለርኒንግ አውትካም 60 እስከ 72 አቺቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ለርኒንግ አውትካም 73 እስከ ለርኒንግ አውትካም 87 አጠቃላይ ወደ 87 ለርኒንግ አውትካም አለን። ሶ ለርኒንግ አውትካም 73 እስከ 87 ድረስ ያለውን ለመመለስ ቴም 6 ኮርሶቹን ሪፈር ማድረግ መቻል አለብን። ቴም 6 ኮርሶቹ ቴም 6 ላይ ምን አለ? ማኑፋክቸሪንግ ኢንጂነሪንግ 1 and 2 አለ። ማኑፋክቸሪንግ ኢንጂነሪንግ 1 and 2። ሌላ ኢንዱስትሪያል ማኔጅመንት ኢንጂነሪንግ ኢኮኖሚ አለ። ሌላ ሜንቴናንስ ኦፍ ማሽነሪ አለ። ሶ ከነኚህ ከሶስት ኮርስ ማኑፋክቸሪንግ 1 and 2 ማኑፋክቸሪንግ ፓርቱ በሁለት ነው ያለን። ሶ በአራት ኮርሶቹን ሪፈር በማድረግ ለርኒንግ አውትካም 73 እስከ 87 መመለስ እንችላለን ማለት ነው። ሶ ይሄ ለሜካኒካል ተማሪ ብቻ በሜካኒካል ተማሪዎች ለርኒንግ አውትካም መሰረት ያደረገ ነው። ሌላው ሁሉም ዲሲፕሊን በእንደዚህ አይነት መልክ ለሁሉም ዲሲፕሊን ስትዘጋጁ በእንደዚህ አይነት መልክ ለርኒንግ አውትካሞቹን በእያንዳንዱ ቴም ከፋፍላችሁ በቴም ስንከፋፈል ቀጥታ የትኛውን ኮርስ ሪፈር ማድረግ እንዳለብን ነው የሚያሳየን። ስለዚህ ከፋፍላችሁ በቀጥታ ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። አይ ሆፕ ከዚህ ቪዲዮ አንድ ጠቃሚ ነገር እንዳገኛችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። የሆነ ቫልዩ አድ እንዳደረጋችሁ ለኤክዛም ለመዘጋጀት እንደዚህ መዘጋጀት እንዳለባችሁ የሚያሳይ ቪዲዮ ስለሆነ ከዚህ ቪዲዮ የተወሰነ ነገር እንደምትጠቀሙ ተስፋ አደርጋለሁ። ስትዘጋጁ ደግሞ ምንም ሳትጨናነቁ በዚህ ይሄን ለርኒንግ አውትካም ሪፈር እያደረጋችሁ በቀጥታ ሄዳችሁ ዳይቭ እያደረጋችሁ ውስጥ ለውስጥ እያንዳንዱ ፖይንት ባይ ፖይንት እየገባችሁ መዘጋጀት ትችላላችሁ። So this is the video that I have for you. You have to use this video throughout your preparation for exit exam. And if you like this video, you have to share the video also for friends. እና ቪዲዮን ለሌሎች ሼር እንድታደርጉ ቪዲዮን ከወደዳችሁ ላይክ እንድታደርጉና ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እንደዚህ አይነት ጠቃሚ መረጃዎችን በዚህ ቻናል ላይ ስለማስቀምጥ ቻናሉን ሰብስክራይብ በማድረግ የቻናል ቤተሰብ እንድትሆኑና በቻናል ላይ አዳዲስ የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ኖቲፊኬሽን እንዲደርሳችሁ ደግሞ ቻናሉን ሰብስክራይብ በተን ላይ ከውስጥ ኦል የምትል ፓርት አለ። እዛ ኦን ላይ ስታስቀምጡ ኒው አዲስ ቪዲዮ አፕሎድ ሳደርግ ኖቲፊኬሽን ይደርሳችኋል። በቀላሉ ቪዲዮዎችን ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። So thank you for watching this video, and I hope this video is useful for you, and I wish good luck for you during your preparation and for your exit exam result also. Thank you for watching this. Thank you.